konsernan gaz. Quel mécanisme d'opération prévoient les autorités afin de faciliter l'approvisionnement dans un contexte de couvre-feu sanitaire ? Le porte-parole du gouvernement, moi-même, avait affirmé, Dr Zouberr Joomaye avait affirmé que les citoyens pourraient avoir recours aux services de la police de leur localité en cas d'urgence, mais dans de nombreux cas, ce mode d'opération ne fonctionne pas. Comment faire ? Mo finn dir ki le gouvernman finn asire ki pena peniri gaz dan le pei e avantier ou 3 zour de sela, finn ena enn bato d'aprovizionnman ki finn vini e mo finn konfirme avek DCP Jhugroo ki, efektivman, dan sertin landrwa kot finn ena bann problem d'aprovizionnman, se bann problem de delivery, setadir ki bann pa finn ena transpor pou amenn gaz dan sertin landrwa ou alor ena sirkonsomasion. E la, lapolis finn konfirm mwa ke, par exanp, a Trou d'Eau Douce, lapolis finn intervenir, finn fer an sort ki finn gagn gaz pou ki bann dimoun kapav aprovizionn zot. E DCP Jhugroo finn konfirm mwa osi ke dan bann landrwa kot, enn landrwa konplet kot pa pou ena gaz, bann dimoun kapav fer lastasion de polis kone pou ki lastasion de polis fer laliezon avek bann suppliers, bann kamion ki livre, pou ki kapav amenn gaz dan sa bann landrwa la.